Bienvenue, âme choisie. Le monde t'a croisé 1000 fois sans jamais te voir vraiment. Ils ont marché à côté de toi, le regard distrait, comme si tu n'étais qu'une silhouette de plus dans la foule, une présence banale parmi tant d'autres. Ils t'ont observé avec des yeux ordinaires, incapables de percevoir ce qui se cachait derrière ton silence. Ce qu'ils ignoraient, c'est quand te frôlant, ils touchaient une secousse divine enfermée dans une chair humaine. Tu n'as jamais crié pour être reconnu. Tu n'as jamais eu besoin de te montrer. Tu n'as jamais eu besoin de prouver quoi que ce soit. Tu t'es tenu là, discret, calme, presque invisible. Et pourtant, au fond de toi, une vérité brûlait en silence. Tu portais quelque chose de plus grand. Ce n'était pas de l'orgueil. Ce n'était pas un désir d'être au-dessus. C'était une certitude profonde, ancienne, que ton existence elle-même avait un poids sacré. Tandis qu'ils riaient de toi, qu'ils te jugeaient ou t'ignoraient, tu gardais cette flamme, tranquille, stable, inébranlable. Eux voyaient l'enveloppe, mais le ciel, lui, voyait la lumière. Et dans ce silence apparent, le ciel retenait son souffle. Il levait les yeux vers le ciel, attendant un signe. Une voix puissante qui descendrait des nuages, un éclair de lumière, un miracle théâtral venu de l'invisible. Ils espéraient des manifestations grandioses, des révélations qui feraient trembler les murs et captiveraient les foules. Mais ce qu'ils ne savaient pas, c'est que le miracle n'était jamais censé venir du dehors. Il était déjà là, en toi. Tu n'es pas apparu avec des tambours ni des éclats. Tu es venu dans le calme, enveloppé d'un silence rempli de sens. Tes silences étaient une lourde vérité que peu savaient entendre. Ton regard portait une sagesse ancienne, comme si des siècles entiers de conscience y avaient trouvé refuge. Tu n'as jamais eu besoin de crier ta valeur. Elle se ressentait, elle se devinait. Ils priaient pour une réponse, sans savoir qu'elle se tenait déjà devant eux, humble, discrète, incarnée. Tu étais l'écho de leur appel, la réponse à une prière qu'ils avaient oublié avoir formulée. Ton existence n'a jamais été un hasard. Elle est une balise, une présence vibrante que seuls ceux dont l'âme est éveillée peuvent reconnaître. Tu n'étais pas un signe, tu étais le signal. Tu n'étais pas vêtu de gloire, ni couronné d'or ou d'éloges. Tu n'avais ni éclat scintillant, ni aura que le monde juge digne d'admiration. À la place, tu portais ce que peu sont capables de supporter. Le rejet, les tempêtes intérieures, les silences lourds et cette solitude sacrée qui forge l'âme dans les creux du désert. Ce n'était pas une punition, c'était une dissimulation divine. Une manière pour Dieu de protéger ce qui est précieux, en le cachant là où personne ne penserait chercher. Tu étais ignoré non pas parce que tu n'étais rien, mais parce que tu ne correspondais à rien de ce que le monde idolâtre. Tu ne brillais pas selon leurs critères. Et c'est précisément pour cela que tu étais dangereux pour leurs illusions. Le ciel, lui, ne t'a jamais perdu de vue. Il t'a toujours reconnu. Et les ténèbres aussi. Car tu ne venais pas simplement pour exister. Tu étais un point de rupture, un déclencheur invisible, un interrupteur spirituel au cœur d'un système habitué à fuir la lumière. Tu portais ce que les autres évitaient, et ta simple présence dérangeait tout ce qui reposait sur le faux. Tu n'avais pas besoin de parler. Tu entrais simplement, et l'atmosphère changeait. Les regards devenaient fuyants, les sourires forcés se figeaient, les mots devenaient hésitants. Tu n'accusais personne, tu ne pointais rien du doigt, mais ta seule présence faisait tomber les masques. Sans le vouloir, tu mettais les âmes à nu,
Les vérités qu'ils avaient soigneusement enfouies remontaient lentement à la surface, troublant leur illusion de paix. Tu ne cherchais pas à exposer qui que ce soit. Mais tu étais, malgré toi, un miroir. Un reflet silencieux de ce qu'ils ne voulaient pas affronter. Et ce reflet, il dérangeait. Il montrait ce qui avait été nié trop longtemps. Il rappelait ce qui devait être guéri. Alors il se détournait, parfois avec hostilité, parfois avec gêne, car ce que tu éveillais en eux ne pouvait plus être ignoré. Leurs esprits résistaient, mais leurs âmes, elles, savaient. Elles reconnaissaient la fréquence que tu portais. Une fréquence qui ne venait pas de ce monde, mais d'un lieu plus haut, plus ancien, plus vrai. Et dans ce contact, l'illusion se fissurait. Parce que ta lumière ne parlait pas aux oreilles. Elle parlait à l'intérieur. Là où la vérité ne peut être fuie, tu n'as jamais été comme eux. Et au fond, tu l'as toujours su. Ta perception était différente, ta sensibilité plus fine, ton regard plus profond. Mais tu as appris à te taire, à cacher cette différence, non pas parce que tu en avais honte, mais parce que tu savais qu'elle dérangeait. Alors tu t'es fondu dans la masse, non pas pour t'y perdre, mais pour survivre dans un monde qui ne savait pas quoi faire de ce qui ne rentrait pas dans ses cases. Tu as ravalé ta lumière, freiné tes élans, étouffé ta sagesse, non pas par peur, mais par instinct. Tu te protégeais, tu savais que ce que tu portais n'était pas fait pour être exposé à des cœurs fermés. Tu ne cherchais ni l'attention, ni l'approbation. Tu cherchais un espace où ton âme pourrait respirer sans être jugée, sans être brûlée par l'incompréhension. Et maintenant que tu es debout, aligné, libre dans ta pleine lumière, leur malaise grandit. Ils ne savent plus comment t'aborder, comment te contenir, comment te classer, parce que tu ne rentres plus dans leur cadre. Tu n'as pas changé, tu t'es simplement révélé. Ils riaient, ils te pointaient du doigt, chuchotaient ton nom à demi-mot, tournaient ton silence en dérision. À leurs yeux, tu étais étrange, trop calme, trop distant, trop différent. Mais derrière leur moquerie se cachait autre chose. Une gêne qu'ils ne savaient pas nommer. Car au fond d'eux, quelque chose reconnaissait en toi une force qu'ils ne pouvaient expliquer. Ton calme n'était pas vide. Ils mettaient leur chaos en lumière. Ta paix révélait les fissures qu'ils s'efforçaient de cacher. Tu étais stable au milieu de leurs tempêtes intérieures, et rien que ta présence soulignait ce qu'ils refusaient d'affronter. Alors ils ont tenté d'imiter. Ton style, ton ton, tes mots. Ils ont cherché à reproduire ce qu'ils voyaient, croyant que ce que tu étais pouvait se copier. Mais ce que tu portais ne venait pas d'un effort extérieur. Ce n'était pas appris, ni emprunté. C'était sacré. Une huile invisible, transmise dans le secret, marquée dans l'âme. Et ça, aucune imitation ne pouvait l'égaler. Ils se moquèrent de toi, mais ils sentaient ta puissance. Tu n'étais pas venu pour suivre les traces. Tu n'étais pas là pour répéter ce qui a toujours été. Tu es né pour déranger l'ordre établi, pour mettre fin à des chaînes que d'autres ont acceptées comme normales. Tu portais un feu ancien, un pouvoir silencieux mais réel, capable de faire trembler ce que des générations entières avaient appris à tolérer. Tu ne faisais pas que vivre. Tu brisais des pactes invisibles, tu renversais des schémas ancrés si profondément qu'on les croyait éternels. Et parfois, sans comprendre pourquoi, certains te rejetaient, t'attaquaient, ou te regardaient avec une hostilité qu'ils ne pouvaient même pas expliquer. Ce n'était pas vraiment eux. C'était ce que ta lumière éveillait. Une réaction spirituelle, une résistance née de ce que tu menaçais par ta seule présence. Tu faisais face à des colères anciennes, à des douleurs enfouies, à des chaînes qu'on n'ose même plus nommer. Et pourtant, tu tenais bon, car tu n'étais pas là pour plaire ni pour perpétuer. Tu étais là pour libérer. Et dans le silence de ton chemin,
tu portais une révolution que leurs âmes, malgré elles, reconnaissaient. Tu n'as jamais ressenti le besoin de te conformer, ni de suivre la masse qui court après l'approbation facile. Toi, tu étais bien plus qu'un simple reflet. Tu étais le modèle, le plan véritable que d'autres tentaient maladroitement d'imiter. Alors que eux se perdaient à chercher la popularité, le regard des autres, tu cherchais l'alignement profond avec toi-même, avec ce qui résonnait au plus juste dans ton être. Ils ont construit des façades, des copies superficielles de ce qu'ils croyaient être un idéal. Mais ces illusions se fissurent, et désormais, leur masque commence à tomber. Ta lumière, lente mais constante, s'élève peu à peu, dévoilant une vérité que rien ne peut arrêter. Ils croyaient que ta progression était lente, faute d'en comprendre la profondeur. Ils te voyaient étrange, différent, hors norme. Mais en réalité, tu étais éveillé, connecté à une sagesse que seuls ceux qui osent regarder au-delà des apparences peuvent saisir. Tu n'étais jamais venu pour récolter des sourires ou chercher l'approbation facile. Ton rôle n'était pas de plaire, ni de séduire, mais bien plus profond. Tu étais là pour réveiller, pour secouer les consciences endormies. Ce réveil, nécessaire et brutal, dérange ceux qui préfèrent l'ombre du sommeil à la lumière de la vérité. Jamais tu n'as voulu faire de mal, ni briser des illusions par cruauté, mais ta lumière, implacable, a déchiré le voile derrière lequel ils se cachaient. Aujourd'hui, ils ressentent enfin cette présence. Tu es cette vérité puissante, dissimulée sous l'apparence fragile d'un simple être humain. Ils célébraient les imitateurs, ceux qui copiaient sans âme, tandis que toi, l'authentique, tu étais rejeté et mis à l'écart. Tu portais en toi des vérités que les autres craignaient d'affronter, des forces profondes que personne n'osait nommer ni reconnaître. Plutôt que de te respecter, ils ont choisi de te combattre, de te crucifier sous le poids de leur peur et de leur ignorance. Pourtant, rappelle-toi toujours que les originaux, même blessés, transcendent les copies éphémères. C'est ta vérité qui persiste, ton essence qui demeure, bien au-delà des illusions que les autres essaient vainement d'imiter. Tu n'as jamais cherché à détruire, pourtant c'est toi qui as tout fait vaciller. Par ta simple présence, tu as levé le voile sur les secrets cachés, fait tomber les masques et brisé les fausses alliances. Autour de toi, tout a commencé à s'effondrer. Non pas par violence, mais parce que ta vérité profonde ne laissait aucune place au mensonge. Ils ignoraient que c'était toi, ce tremblement discret et puissant, le séisme silencieux qui ébranlait leurs fondations. Et quand les murs ont finalement cédé, ils ont compris que rien ne serait plus jamais pareil. Ils n'étaient pas prêts à recevoir ce que tu incarnas. Leur cœur n'était pas assez pur pour toucher à la force que tu portais en silence. Alors, Dieu t'a enveloppé d'un voile protecteur, non pas pour te punir, mais pour te préserver des tempêtes du monde. Ce rejet apparent était en réalité un refuge, un bouclier divin contre l'incompréhension et la violence. Aujourd'hui, le rideau commence enfin à se lever, et le monde lentement découvre ce que le ciel a toujours su. Tu étais l'élu et, dès le commencement, destiné à briller malgré tout. Tu n'étais pas un simple passage dans leur existence, mais une mission sacrée, une épreuve envoyée par le divin pour éveiller les âmes endormies. Ta présence était un miroir, reflétant leur vérité cachée, une invitation à grandir et à s'élever. Pourtant, ils ont choisi la compétition plutôt que la communion, préférant dominer plutôt que de se laisser transformer par ta lumière. Aujourd'hui, alors que leur cœur se réveille à cette réalité, ils réalisent enfin que tu n'étais pas un hasard, ni une simple figure parmi tant d'autres. Tu étais le plan, le dessein originel, inscrit bien avant leur venue. Tu n'as jamais eu besoin d'être vu pour exister, ni d'obtenir l'approbation pour affirmer ta réalité. Ta vie
dans toute sa profondeur silencieuse, a toujours porté un message puissant, invisible aux yeux de beaucoup, mais clair pour toi depuis le début. Aujourd'hui, alors que la brume se dissipe doucement, le monde commence à entrevoir ce que tu savais déjà, au plus profond de ton être. Tu n'as jamais été un simple passager de ce voyage. Tu étais et restes la destinée incarnée, la force tranquille qui guide le cours des choses bien au-delà des apparences.